Ini adalah pemandangan di Sungai Cibaregbeg. Di Sungai Cibaregbeg ini ada satu waterfall ya, yang cukup lumayan indah. Di mana dinding tebing ini adalah dari bebatuan yang menyatu ya. Ini adalah Lewi Petir. Lewi Petir itu ada di Kampung Muara Cibaregbeg, Muara Cibaregbeg, Sagaranten, Kabupaten Sukabumi. Ini juga merupakan salah satu hulu daripada Curug Cikaso. Jadi ada anak King Prabu Alandra, orang Bandung. Itu ada Jimat Gusti Cassandra. Ini ada orang Bandung juga yang kebetulan nyungsep ke Kampung Muara. Ini pemandangannya hijau di sekelilingnya. Ini adalah air yang sangat bening sekali. Ini di bawah tuh yang sekitar 100 meteran itu adalah irigasi swadaya masyarakat yang dibangun sejak puluhan tahun yang lalu, mungkin pas sekitar tahun 80-an, tahun 75-an. Ini konon kabarnya irigasi ini sudah dibangun dan saya juga belum lahir waktu itu. Ini adalah yang mengairi pesawahan yang ada di Kampung Muara. Nanti akan saya tunjukkan Kampung Muaranya, pesawahan yang ada di sana. Dan di Kampung Muara ini tidak pernah mengenal musim tanam, musim hujan, tetapi berlangsung setiap tahun. Musim kemarau pun, sekalipun musim kemarau panjang, di sini masih bisa bercocok tanam di khususnya sawah, karena keberkahan daripada irigasi yang dari Sungai Cibaregbeg ini. Ini adalah tebing yang waktu saya kecil melihat ini takjub banget ya, karena mungkin waktu itu masih sangat kecil, melihat bebatuan yang begitu bagus. Mungkin ini jutaan tahun yang lalu ya, dimana lahar dari gunung meleleh di sini sehingga membentuk bebatuan yang begitu bagus, seperti dam di negeri Belanda. Saya sendiri terakhir ke sini itu pada waktu SMP, sekitar tahun 96 ya, 96. SMA sudah di kota, dan kuliah sampai hari ini saya menetap di Bandung. Dan ini masih indah, sampai hari ini masih indah, masih menyejukkan. Ini lihat sana juga. Bagi Anda yang di sekitar Sukabumi yang ingin menambah destinasi wisata murah, saya pikir ini juga layak untuk didatangi. Dari Sukabumi sekitar 50 kilo ya, dari Sukabumi kota. 1 jam lah, kalau naik motor 1 jam. Di sini menemukan satu destinasi wisata yang tampak eksotik.